Prezidente José Ramos Horta desloka ba nasaun Vietnam, hodi partisipa iha Fórum Futuru ASEAN tinan 2025, ne'ebé ho tema, Harii ASEAN ne'ebé unidu, inkluzivu no reziliente iha transformasaun globál sira-nia leet, halibur líder rejionál sira atu diskute kona-ba futuru ASEAN nian, no responde ba dezafiu xave sira ne'ebé rejiaun hasoru. Xefe Estadu ho nia ekipa desloka ba Vietnam iha segunda-feira iha loron 24 fulan Fevereiru, tinan 2025 iha tuku 9 dadeer ho aviaun komersiál Aero Dili iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Durante vizita servisu iha Vietnam, Xefe Estadu sei hala'o enkontru bilaterál altu nivel ho lideransa Vietnam nian. Fórum Futuru ASEAN tinan 2025 serve hanesan plataforma signifikativu ida ba diálogu rejionál kona-ba asuntu krítiku sira, inklui avansu teknolojia no mós papél ASEAN nian iha globál. Portantu, Estadu Timor-Leste hakarak kontribui asuntu sira iha diskusaun sira hanesan kona-ba mudansa klimátika, tranzisaun enerjia no hametin reziliente rejionál liuhusi asaun koletivu no kolaborasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.